Kadagiti kaso seknan iti ilegal at droga maidatdatag iti Prosecutors Office. Kadawyan akamali wenno kurang ti proseso iti panakisengkat ti operasyon ti rason madismiss ti kaso. Dayta tiga po na nga ipanamnama ti PDEA Cordillera anenget ti panangsurot da kadagiti proseso ken teknikalidad tapno sigurado ang makonvict ti maysa nga akusado kontra iti ilegal at droga. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangosfian. Manipod iti 5 a kaso seknan iti ilegal a droga nga impila ti Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera iti Baguio City Prosecutors Office awan pay ti convicted kadagiti suspect a natiliw dagitoy. Sigon iti PDEA Cordillera, intun daraytoy iti panagbaliw-baliw ti pagalagadan iti panakaiproseso dagiti ebidensya, panakaiparang dagiti witnesses ken panakaipatungpal dagiti operasyon. So dahil sa pabago-bagong desisyon ng Supreme Court, kumbaga kasi yung dati mas maluwag, biglang naghigpit. So yung mga procedure na nagawa based doon sa maluwag, pagdating nung trials ng mga kaso na yon, so nagiging reason siya ng dismissal. Nupay kasta, imputeng na ang makaipat patungpal itan dagiti kamang ti PNP ken PDEA kadagiti standard procedures iti panakaiproseso dagiti operasyon ken panakaipila dagiti kaso. Iti matbeneg ti City Prosecutors Office na ilawlawag a kadawyan a rason iti daytoy ket ti panagkurang dagiti law enforcers amang surot iti umno a procedure. Minsan dahil sa para matapos yung investigation nakakalimutan yung mga ibang procedure, kunting kamali lang na hindi nasunod, that is already more than enough reason for the court to dismiss the case or the case will result to acquittal. Iti datos ti City Prosecutors Office, dumanon iti 141 a drug cases ti naipila da iti korte, manipod iti nasawa bilang 50% ti convicted bayat a 50% matlaeng dagiti na ibasura a kaso. Dinakamat na dagiti kaso ket nagtaod kadagiti operasyon kadagiti nagduduma a unit ti pulisya, PDEA ken NBI. Kadagiti convictions ken dismissals ti kaso anaawat ti opisina da, imputeng na akang runaan laeng nga pakaseknan da ti panakaiserbi ti hustisya. Although ang trabaho ng prosecution ay hindi para makonvict yung mga akusado. Actually, ang duty namin is to see to it that justice is served. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.